Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dunsanak ambo sadolah di manapun berada, yang nio pintar, nio smart, caliak-caliak jo akun ambo ko. Jadi, iko ambo kebetulan sudah minum aia sampayang, campua aia didiah. Ha, itu bisa mengakibatkan utak suok jo utak kida kito yang konslet tu bisa manyambuang baliak gitu. Jadi, daya ingat kita dan daya imajinasi kita tambah tinggi. Nah, jadi itu jadi ambo sarankan untuk dunsanak yang ka jambannyo tasumbek-sumbek itu bisa minum aia sampayang, dan utak nan tasumbek bisa juo minum aia sampayang. Iko ado kini kaba yang akan ambo bagikan. Mungkin dunsanak iko di balakang ambo tahu iko apo. Iko namonyo embe. Ha, jadi dunsanak mungkin lah tahu iko namonyo embe. Cuman ambo ingin maulang-ulang, mungkin ado dunsanak lupo dengan benda ko, ko namonyo embe. Jadi mungkin dunsanak tahu cuman namonyo embe, cuman kepanjangan dari embe mangko namo embe, mungkin dunsanak ndak tahu doh. Ndak tahu doh kan? Ah, ambo agiah tahu. Embe tu adalah singkatan dari efektif menampung berbagai-bagai atau bermacam-macam. Ah, jadi itu arti dari makna embe tu. Ah, ndak tahu doh kan? Ah, tu mangko ambo agiah tahu. Iko ilmu pengetahuan ko untuk dunsanak yang lai tahu, cuman namo ndak tahu. Ah, ya. Aso-aso kenal, cuman namo lupo. Lai tahu, namo ndak tahu. Iyo, acok model tu kan. Jadi iko ambo agiah tahu. Jadi embe ko singkatan dari efektif menampung berbagai-bagai. Jadi iko adolah ilmu pengetahuan ambo sasudah minum aia sampayang tadi. Jadi untuk dunsanak yang tasumbek-sumbek, silahkan minum aia sampayang. Itu empat sehat, limo paniang. Dan enam minumlah sampayang. Itu tip dari ambo untuk dunsanak bisa tetap produktif dalam bapikia. Jadi, kalau dunsanak ndak paham, cubo pahami jo ambo. Kalau dunsanak ndak paham jo ambo, mungkin ambo akan pahami dunsanak. Mari kito main paham-pahaman. Karena paham ko harus kito tunjukkan kepada generasi muda kita. Jadi, embe tadi apo kepanjangan sanak? Ah, tu ah, lah mulai santiang sanak. Ha, oke, mantap. Ah, makasih banyak sanak ya, lah mandanga ambo ya.